Dy rodd i ni yw'r dwyrnod hwn. Rodd o gyfleon i'w defnyddio'n dy wasanaeth. Bendithiau'n dod ynghyd a'n gwahanu, mwyn i'r cariad a ganfyddwn fod yn eglur yn ein bywyd, a thynnu eraill at y draed. Dy rodd i ni yw'r dwyrnod hwn. Nerthan ni arglwydd i wneud defnydd da ohono. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. O gyffro Efrog newydd wythnos diwetha i lifogydd Dyffryn Tywi yr wythnos hon. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff yn yr holl dywydd glib a garw ac oer mae ni wedi brofi yn ystod y dyddiau diwetha. Croeso cynnes iawn i chi i'r oedfa. Adnodau mas o bennod 38 o lyfr Job. Yna atebodd yr arglwydd Job o'r corwynt. Pwy yw'r hwn sy'n tywyllu cyngor a geiriau diystir? Gwna dy hun yn barod i'r ornest, fe hwl a fi di, a cheid githau ateb. Ble roedd y ti pan ysodais di sylfaen i'r ddeiar? Pwy a benderfynodd i mesurau? Pwy estynodd linyn mesur arni? Ar beth y seiliwyd i'r selfeini, a phwy a sododd i chongolfaen? Ble roedd y ti pan oedd ser y bore i gyd yn llawenhau?
A wyt ti, yn ystod y fywyd, wedi gorchymyn y bore a dangos ei lle'r wawr, mwyn iddi gydio yng ngolofnau'r ddeiar? A fedri di fynd at ffynhonnell y môr, neu gerdded yng nghyddfa'r dyfnder? A fios di yn ystordau'r eira, neu'n gweld cistie'r cesair? Pwy am wnaeth sianer i'r cenllif glaw, a llwybr i'r daranfollt, i lawio ar dir heb neb ynddo, a diffeithwch heb ddyn yn byw ynddo? A oes tad i'r glaw? Pwy ag yn hedloedd y defynnau gwlith? O groth pwy y daw rhew? A phwy ag yn hedlodd y llwydrew, i galedu'r dyfroedd fel carreg, a'r rhewi wyneb y dyfnder? A fedri di alw ar cwmwl i beri ddyfroedd lifo drosto? A fedri di roi gorchymyn i'r mellt sydd yn dod atat a dweud, dyma ni? Pwy aryddoedd thineb i'r cymyle, a deall i'r niwl? Gan bwy y mae digon o ddoethineb i gyfrif y cymyle? A phwy a wna i gostrelau'r nefoedd allwys, nes bod llwch yn mynd yn llaid, a'r tywyrch yn glynu wrth ei gilydd? Wel, mae wedi bod yn wythnos oer eithriadol ond dyw yma yng Nghymru. Digon o'r hew a digon o ia. Falle bod chi wedi cael eira hefyd, ti ni wedi osgoi'r eira yma Nyffryn Tywi, bod i wedi bod yn ddigon oer. Ond wrth gwrs mae yna haen o eira wedi gorchuddio nifer o ardaloedd yng Nghymru. Lwcus bod ni wedi dychwelu Efrog newydd pam wnaethon ni wthnos diwetha. Diwrnod bach arall, wy'n credu byddwn ni wedi bod naw hyd, oherwydd mae yna drwch o eira yn cuddio'r ddinas fawr honno ar hyn o bryd. I'r plant mae'r eira'n gyffro. I oedolion mae'n gallu bod bach o nuisance. Bod gan eira'r ddawn o droi bobl mawr yn blant bach am gyfnod, cofiwch.
P'ne bod eira'n fwynhad neu yn rwystyr, fedrwn ni fyth a gwadu bod gwend y wlad yn edrych fel petai eisyn gwyn yn ei orchuddio fe, yn wledd i'r llygad. Mae yna adnod fel chi'n gwybod yn yr Hen Testament, tybed nid ydych chi sylwi ar yr adnod yn y darlleniad ynghynt o lyfr Job sydd yn gofyn y cwestiwn hwn. A fios ti yn ystordai'r eira? A fios ti yn ystordai'r eira? Nawr, i ni'n cysylltu Job ac ymynedd yn dyn ni. Sa'r gwaith i chi a fi wedi dweud bod eisiau ymynedd Job arno ni. Ac fe fi Job yng nghanol i ofid a'i brofedigaethau a chyfnod o greisis mawr yn ei fywyd, fi oedd e'n ysu am gael clywed gair Duw. Ac yma, ym mhennod 38 y lyfr Job, mae Duw yn ymateb iddo fe. Mae Duw yn ei gwestiynu fe. Ond mae Job yn ymateb drwy gyfeirio digon o gwestiynau nôl at Dduw hefyd. Ond ymddangosodd Duw i Job, a sylweddolodd Job nad oedd e wedi'r cwbl yn gorfod wynebu amgylchiadau bywyd ar ei ben ei hun, oherwydd bod Duw gydag e bob amser. A fe rhoddodd Duw sialens i Job, gan ei herio fe, i feddwl oedd e'n sylweddoli bod Duw o'i amgylch ym mhobman, yn creu'r byd o'i amgylch ac yn gweithredu nerthol yn y byd. Ond a oedd Job wedi sylweddoli hynny tybed? Ac ymhlith y cwestiynau mae Duw yn gofyn i Job ydy'r cwestiwn hwn. A fies di yn ystordai'r eira? Y darlun stan i fan hyn yw bod Duw yn storio eira a chenllysg mewn stordi, a bydde fe'n defnyddio fe'n ôl i angen mewn adeg o drallod neu mewn brwydre. Wi am aros gyda'r syniad yma bod yr eira'n cael ei storio, yn cael ei gadw mewn stordi. Nawr, fe allwn ni ddehongli'r gair stordi mewn mwy nag un ffordd. Mae sawl ystyr i'r gair stordi. Un ystyr i'r gair stordi yw tŷ trysor. Tŷ trysor. A mae hynny wedyn yn taflu goleuni newydd ar y syniad mae bod Duw yn cadw ei eira mewn stordi. Mae'r eira felly yn cael ei ystyried yn drysor. Ac o gadw hynny mewn cof, wy'n credu bod gan yr eira, y trysor, wersi i ddysgu ni. Mae Duw yn siarad â ni, cofiwch, hyd yn oed drwy'r eira heddi. Yn gyntaf gyd, mae'r eira'n drysor, oherwydd i fod e'n darparu. Mae e'n darparu. Mae'r syniad bod Duw yn storio eira, y trysor hwn, ac yn iddo sbarthu yn ôl y ffordd mae e'n gweld yn dda, yn awgrymu bod Duw yn darparu. Mae gwyddonwyr yn ein dysgu ni fod bob plien eira yn cael ei geni mewn cymylau sydd yn cynnwys lleithder. Ac mae rhaid i'r amodau fod yn berffeth mwyn i'r broses o greu'r blien eira gymryd lle. Mae'n ryfeddol. Mae angen i'r tymheredd fod yn is na phwynt rhewi. Mae crisialau bychan ffurfio, ac wrth iddyn nhw fynd am drymach, maen nhw'n disgyn. Ac wrth iddyn nhw ddisgyn, maen nhw'n tyfu mewn i maint wrth iddyn nhw gasglu mwy o leithder. Mae'n ryfeddol. Ond pwy sy'n reoli amodau'r awyrgylch? Pwy greodd y cymylau sy'n ystordau? Pwy sy'n dosbarthu'r eira? Os yw Duw yn medru darparu eira i'w ddeiar, ond ni all darparu pob peth arall sydd angen arno ni heddi. Mae e'n darparu ar ein cyfer ni mewn mwy nag un ffordd. Mae e'n darparu ar gyfer ein cyrff. Mae ddeiar yn darparu ar ein cyfer ni. Gwyrth byd natur yn cymryd lle. Yr had yn tyfu'n gnwd ac yn cwrdd angenhenion corfforol. Ond mae e'n cynnig darpariaeth ysbrydol i ni hefyd. Yn ein porthi ni ac yn ein bwydo ni'n ysbrydol. Mae Duw nid yn unig yn Dduw sydd yn ein creu, ond mae e'n Dduw sydd yn ein cynnal ni hefyd. Duw'n darpar o hyd at raid dynol ryw. Yw'n cysur i gyd a'n gobaith i fyw. I ni'n derbyn rhodd ar ôl rhodd, bendith ar ôl bendith, o ystordi Duw, o ddydd i ddydd ac o awr i awr.
Yn ail wedyn, mae'r eira'n drysor oherwydd I fod yn unigryw. Mae nifer fawr o wahanol siapau o blu eira, ond mae'n debyg I bod nhw'n cwympo mewn I 10 categori gwahanol o rannu siap. Ac o'i hystudio nhw'n fanwl dan y microsgop, I ni'n gallu gweld bod rhai yn ymdebygu siap seren, rhai gyda nodwyddau, eraill yn debyg I frigau coed a llawer mwy. Ond yr hyn sy'n rhyfeddol yw nad os 2 bluen eira yn gwmws yr un peth a'i gilydd. Mae pob un yn unigryw, a mae hynny'n rhyfeddol. Y pluen eira. A fel I chi'n gallu gweld, I ni'n sbesial yn Sir Gar. Pob pluen eira'n wahanol. Mae gan bob pluen eira ei hunaniaeth I identity hunan, just fel chi a fi. Ac yn y cyd-destun hwn fe allwn ni'n hawdd gymharu'r ddynoliaeth felly I drwch o eira. O'r biliynau o bobl sy'n byw ar y ddaear, a'r heini gyd sydd wedi bod mewn blanu, a'r heini sydd eto I gael ei geni, does dim 2 yr un peth. Ni fi eriod 2 berson yr un peth, ac ni fydd byth. Mae'n wir bod 2 berson yn gallu edrych yn debyg, ond mae gan bob un ohono ni elfennau yn rhan o'n gwneithuriad ni, sydd yn ein gwneud ni'n unigryw, ac sydd yn ein gwahaniaethu ni oddi wrth bawb arall. Olion ein bysedd ni enghraifft, olion ein traed ni, hyd yn oed ein llygaid ni'n unigryw. DNA. Be sydd gan hyn I ddweud am ddiw felly? Wel, I ni'n unigryw yn I olwg ef hefyd. I ni wedi cael ein creu I fod yn unigryw. I ni'n werthawr iddo fe. Mae ganddo bwrpas ar ein cyfer ni, bob yr un ohono ni yn y byd. Plentyn Duw yw bob yr un ohono ni. Nid swmp esgyrn mewn gwisgo gnawd yw pobl yng ngolwg Duw, nid clefyd ar groen y ddaear yw pobl yng ngolwg Duw. Plentyn Duw yw bob yr un ohono ni, yn rhan o'i greadigaeth ac yn werthfawr iawn yn ei olwg. A dyna pam bod unrhyw amharch tuag at berson yn golygu amharch tuag at un o blant Duw, ac yn golygu amharch tuag at Dduw, ac mae yn gwbl anerbyniol. Ac fel Cristnogion, ein gwaith ni yw argyhoeddi'r byd o'r gwirionedd hwn, nad yw yn iawn bod y byd yn annog systemau sy'n peryglu bywydau plant Duw, arfau, gormes, ryfel, trais, anghyfiawnder, anhegwch economaidd, caethwasiaeth, mae e'n wrong. Y mae pob person ar y ddaear hon yn unigryw, yn werthfawr, ac yn wrthrych cariad Duw, ac yn deilwng o barch I gyd frodyr a'i chwiorydd. Ac yn drydydd mae eira'n drysor oherwydd I nerth hefyd. Nawr I ni'n edrych ar yr eira ac yn rhyfeddu at I brydferthwch. Mae eira'n denu diddordeb ym byd chwaraeon, sgïo, eira, fyrddio. Ond anamal y byddwn ni'n meddwl am eira fel rhywbeth gwerthfawr sy'n chwarae rhan eithriadol o bwysig ym mhroses naturiol y ddaear. Hynny yw, mae 20% o arwynebedd y byd wedi orchuddio gan eira. 1 rhan o 2 o'r ddŵr y byd yn dod o'r eira. Yng Ngorllewin America, mae 75% o'r dŵr sy'n cael ei ddefnyddio I ddyfrhau'r ddaear yn dod o eira, sy'n ymgasglu ar y mynyddoedd ac yn toddi wrth i'r tymheredd I godi. Eira sy'n gyfrifol am sicrhau bod dŵr yn cyrraedd rhai o afonydd mwyaf America, y Rio Grande, y Colorado, y Missouri. Ac onid yw yn anhygoel bod Duw yn medru defnyddio rhywbeth mor fach a fflien eira I gynhyrchu'r fath rym. Mae Duw yn gweld posibiliadau yn y pethau lleia gan gynnwys chi a fi. Mae ganddo'r gallu I greu pethau mawr drwo ni. Ond I ni adael iddo fe fugeilio'n calonnau, a gadael i'n bywydau gael ei arwain, gael ei ysbryd, fe allwn ni gyflawni lot o bethau. Fe allwn ni gael ein defnyddio I fod yn gyfryngau I gyflwyno newid,
i gyflwyno ffordd rhagorach, sef ffordd Iesu. Ond cofiwch, dyw eira ddim yn para byth. Fod y darlun yn llyfr Job yn sôn bod Duw yn cadw'r eira yn ei stordi, i ni gyd yn gwybod nad yw'r blien eira yn para am byth. Mae e'n toddi, mae e'n diflannu, fel ninnau hefyd rhyw ddydd. Ond tra bod ni ar y ddeiar, mae'r blien eira yn cyflawni llawer. A dyna'r heri ni, ynddo fe. Ar ddechrau'r blwyddyn newydd, gwneud yr hyn allwn ni, yn y ffordd y gallwn ni, yn yr amser y bwriadwyd ar ein cyfer ni ar y ddeiar hon. Gadael i Dduw weithio drwyddo ni i fod yn gyfryngaidd ddarpariaeth ef ar gyfer y byd. I hybu ffordd o feddwl sy'n gweld pob person fel plentyn Duw, ac i fod yn gyfrwng i nerth, bod yn blien eira i Dduw. Amen. Gweddiwn.
Ein tad yr hwnnwys yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o Dduw wrth i ni blygu pen a chain llyged a throi ata ti mewn gweddi. Arglwydd mor eang yw dy waith, yn llunio ac yn llenwi'r greadigaeth, yn ymledu'r gofod di ben draw, yn cynnal rhod y planedau a'r tymhorau, yn cadw'r lleiaf a'r distadlaf wrth greaduried yn ddiogel yn dy law. Arglwydd mor helaeth yw dy gariad, yn ymestyn i bobman, yn cwmpasu pob peth, yn cofleidio'r anghennus a'r anheilwng, yn agor ffordd i'n calonnau cyndyn, ac yn ein cymodi a thi ac a'n gilydd. Arglwydd mor gyfoethog yw dy wirionedd, yn goleuon meddylia disg a doethineb, yn lliwyrchu arnom o thair, yn ymgnawdoli yn ein misg yn Iesu Grist, yn dangos i ni dogoniant yn ddoef, ac yn rhoi ystyr a chyfeiriad i'n bywyd. Ac wrth i ni ryfeddu at y fawredd, rhwy'n bywydyn unne heleithrwydd ac ehangder. Ehangan meddylia arglwydd, gwared ni oddi wrth y pendantrwydd dall sy'n gwrthod pob gwybodaeth newydd, a'r rhagfarnau caeth sy'n gwrthod gwrando a dysgu oddi wrth eraill. Disg ni fod y wirionedd di yn fwy na'n deall ac yn fwy na'n hamgyffred ni. A gwna ni'n agored i dderbyn pob newydd wyrth a ddawyr golau, yn argyfaddiadau'r gwyddonydd, yng ngweledigaeth yr artist, ac yng nghyfoeth di-ball efengil Iesu Grist. Arglwydd ehangan cydymdeimlad. Gwared ni rhag y cyledwch calon sydd yn anesturiol o boen ac angen ein cydfyn. A'r plwyfoldeb cil sydd yn ein gwahanu oddi wrth eraill sydd yn wahanol i ni, o ran cenedl, hil ac iaith. Disg ni arglwydd i weld pob plentyn i ti yn frawd neu'n chwaer i'n unne. Plana anon ni dosturi'r Iesu, a gwna ni'n barod i estyn llaw mewn cymorth a chysur i'r trallodus. Arglwydd ehangan gweledigaeth. Gwared ni rhag gorwelion cyfing sydd yn ein hartal ni, rhag gweld ymhellach na'n ffinien bro a'n cydnabod ein capel a'n henwad. Disg ni weld fod y deyrnas di yn ymestyn dros bob agwedd o fywyd, a theglws yn ymledu i bob cwr o'n byd ni. Agor ein llygaid o dad i ddyfodol di, a rhoi ni hyder a gobaith newydd, i ymroi i'n cenhadaeth, i ddwyn y byd at Iesu Grist. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Y tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach ac yn gynnes hefyd. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.